Roisabari bazar. Bazar phaijak ai siri siri khoros khainani. Imo ani aphang Milon. Chwng tini Roisabari mangso twlangwi chai phunuknai nongno. Milon chai phunuknai. Mane kosto wngkha tini. Bazar barok, bazar onai rok. Watwi phaimani barok. Watwi phai tongo. Mui. Lam kasalam borok bazar phaimani, mui phaimani, sobai rok, mui kokrok rok. Watwi phai, watwi phai onek hamliya. Yang mangso. Bolong rok. Bolong. Imo khai ganja dogan, bereman dogan. Este, dala khala. Imo khai a. Pura taka taka taka. 300. KG 300. Silver? Surima, surima. Bangalani a. Na? Abo khe Bangalani a, Bangalani. কি মাছ এটা? জানি না, কি না মাছ। Imo khe a dogan. A dogan. কত? Imo khe tilipua 180 taka hino. Roisabari bazar watwi phai tongo tabuk. Naidi, chwng nokhoroi hati khe miya. Phulkobi bai tomato, alu bai songnai. Chwng tabuk a baji khailainai, naidi, nai tongdi. Chwng tabuk a baji khai tongo, a baji tabuk mator rwkha, soi piece rwkha, soi piece rwmani pori aro bar baki piece tongkho, prai 12, 13, 14 khan piece kago. Chwng abono ek loge piece khaioi, chwng ek loge chanai. Nok nai tongdi, a baji khai tongo tabuk. Baji khaimani porio chwng aro phunuknai nokno channel aro tamo tamo khaijak. Haino hai tabuk khai chwng baji khai paikha, tabuk khai already mui rokbo salai paikha, tabuk khai chwng thok rok bai koira go, mosor rokha, jeera mosola, all rokha, thok rio baji khaikha. Khai tongo tabuk, obono betha khe kolnai, mix khainai, mix khaimani porio tabuk chwng oro doina rwnai, doina. Doina rwnai. Doina rwmani porio chwng bono doina emon je kya ma rwnai mui kabang. Oboni bagwi nwng nai tongdi channel no, ani channel no. Chwng tama posondo khai nono chorokno baki song, baki tama khai pura nono complete phunuknai, nwng nai tongdi paithak jora. Erpore khe jira rwkha, doina rwui pari jira rwkha. Jira rwmani porio, erpore khe ta khainai kolnai, mix khainai, mix khaimani porino gam khe mix khainai bono, mix khainai, mix khai khai, mix khe poriskar khe khai paikhe, erporio chwng nai tongdi, mix khai chwng ta khai tongo. Erpore aro baki aa tongkho he, ei aa no chorok rwnai chwng, o aa no songnai. Tomato, alu, kopi, phul kopi phiyai mix khe songnai. Nai tongdi. Tabuk khe already mwnwi paikha. Tabuk toi rwkha samanyo, toi rwgwi bono gam khe mix khainai. Mix khaimani porio emon je bo sok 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 khe kutuknai. Kutukmani pore tabuk khe ekdom poriskar khe kolkha, mix khaikha. Chwng tabuk bono mix khaikha poriskar khe. Mix khaimani porio tabuk chwng gas abar bari rwkha, bari rwkha, gas bari rwkha. Emon je taratari wngna twi, taratari mane kutukna twi, gorom wngna twi. Hwnkhe kutukha, kutukmani porio tabuk khainai pura kutukha, kutukmani porio bono ta khainai ready rwkha, tabuk khai mui rwkha. Hwnkhe bono mui rwui paikha, mui salamjak rwkha, rwmani pore bono mix khainai kolnai. Emon je thik khe kolnai, kolmani pore nai, naidi bai khe kol. Bono waisa tola saka mix khai waisa poriskar khe kolkha. Kolmani pore nai tongdi no. Tak poriskar khe kolwi tongo. Already mix wngkha. Already mix wngkha. Poriskar khe mix ma khaio. Aya khe ongya. Mix wngkha. Tabuk khai erpore abar gudok chini, gudok banainai. Wak bakhan bai gudok chanana bagwi chwng mosor bai, sudu mosor gudok se. Oro aa bo rwnai, ongo bo rwnai, aa bo rwnai, wakhan bo rwnai. Nwng nai tongo. Abo khai gudok, to mosor dai gudok, wakhan, aa. Nai tongdi nok bakhe chanai. Poriskar khe suchakha. Suchamani porio chwng tabuk mosor mang khe, mosor mang mosor kaiwi bono suchakha, aro kuno rwya aro. Suchakha, poriskar khe suchakha. Suchamani porio o tukugo dakha. Ekta bo mai songwi chanai tukuk gina satongo. Bo kaisarokni chajanai songkai aswrokni banaro songmano, kaisarokni banaro songmano. Already clear wngkha, aa rwkha, tole khe nini rosun piyaj already mangso rwjak tolago, jotoni tolago. Sidi rwkha. Already clear. Somronai porio next o. Aro jaga piece tak somronai. Somrokha. Bas. Nai kerokha som. Somrokha. Tabuk khai mui, chini mui je songmani obono aro waisa chwng kolnai, mui de mungkha nainai chwng tabuk. Sorry, chwng tikhlai maliya, mairang kalai thangkha, mobile romjakni bagwi. Aboni poreo tabuk mix khaikha, ang kolkha, kolkha, munkha, Ekdom se tok tok wngkha, mane sob kisu mane norom wngkha. Tomato rok chorok norom wngkha. Chwng ta alu de mungkha nainai. Already alu mungkha. Already alu mungkha. Munmani pore khe chwng tabuk bono ta khenai bwtwi ronai chwng tabuk bono oro bwtwi. Mane khe toi ronai. Toi rogoi bwtwi ronai, toi ronai. Chini kok bai hino bwtwi. Chwng pura ek mok rokha oro. Mok kaisa rokha. Abono abar mix khainai, gam khaioi kolnai. Kolmani poreo tabuk ronai aa. Tabuk hai sini aa ronai. Aa ronai. Aa rona nai tongo. Nai tongdi. Naikho. Kintu chwng aa bokhorok roya. Abo pore dino gudok chana bagwi chwng arkai mani som rokha. Nai tongdi. Chwng abono som romani no mix khaikha. Gam khaiyo. Mix khaikha. Er poreo aa ronai. Poreo mix khaimani poreo aa ronai. Nai tongdi. Aa rona nai tongo. Koloi paikha. Tabuk aa ronai. Aa tong phio. Ronai. Tabuk gam gam, boko gam gam nai tongkho. Boko aa piece gam, obono ronai, jemon guri wngjak, baijak, obo torok roya. Ronai tabuk lukhlai rok sinai. Bas, obo khe aa baji khaijak. Jokhon to mui to muni paikha already. Already to mui munjak, bwtwi rokha. Obo kutugwi emon je mui gorom wngkha hinkhe, hakhe tikhlai sinai. Acha, tabuk khai gudok, gudokni bari. Tabuk gudok bwtwi ronai, ba samaino bwtwi ronai, bisi kabang khe roya. Aro kisa ronai. Aro kisa ronai, rokha. Tabuk khai gudokni bagwi teri khaikha, bas. Gas chalokha. Bas. Obono dakna rokha, ronai. Aa, phulkopi, alu, tomato, abo khe aa bai, aa bokhorok bai pengjak. Aa bokhorok ya, aa bakhan bai. Ngo wakhan bai, sorry. Wakhan? Wakhan bai mosor gudukjak. Abo khai, naidi, Milon chai tongo tabuk. Thik khe moso yokjagwi naigidi. Onek moso yokkha. Mui mosor bangkha. Hwnkhe abo gudok bo banaijak hwnkhe. Onek chwng tabuk moso yokjak. Jara jara ani channel nai tongnai rok, channel follow khaidi, subscribe khaidi, share khaidi, like rwdi. Okay. Aro video katal. Chwng aro video katal katal toi phinai. Abo nongni bagwi. Abo nongni bagwi. Tabuk chwng mai chalai tongo. Hello. Barai wngjakha norok mairok muirok chini chana muchuk mairok share khaidi. Ang toi jara phai mano. Nongo. Jara jara ani comment se khaidi, khaidi. Ango khaidi. Cho cho chana muchuk. comment khaidi. Subscribe khaidi channel. Video katal katal naina bagwi, nainani bagwi. Video katal katal nainani bagwi subscribe khaidi ani channel o. Hwnkhe teibo share khaidi dolrok bai. Video katal katal nainai. Hambai. Ulo aro waisa malai sino. Bye bye. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।